رێخستنên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li Hewlêr piraniya kampên Herêma Kurdistanê herwiha li Rojavayê Kurdistanê siba salvegera heftaniya şehîdbûna serkirdeyê Kurd Pakrevan Nasreddîn Birhik vecînin. Rêxistnên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li Hewlêr û piraniya kampên Herêma Kurdistanê û li Rojavayê Kurdistanê banga waziyek ji bo vejandina salvegera heftaniya şehîdbûna endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya serkirdeyê Pakrevan Nasreddîn Birhik belav kirin. Li gorî ragihandinên rêxistnên PDKSê, rêxistina Hewlêrê ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya, merasîmên salvegerê wê sibal nivîzgeha rêxistinê ya PDKSê li Hewlêrê li ser rêya 40 metrî filkeya Zîraa demjimêr 5 û nîv dê dest pê bike. Rêxistina Kampa Dumîz ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya jî merasîmên salvegerê wê siba li hola şehîd Nasreddîn Birhik li nivîzgeha rêxistinê Kampa Dumîz demjimêr 4 êvarê bûneyê vejîne. Herwiha rêxistina Gewregoskê ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û bi beşdariya leşkerên roj wê merasîmên salvegerê siba demjimêr 4 êvarê li hola navenda tendurustiya li Kampa Gewregoskê encam bide. Encûmena Herêmî ya şehîd Nasreddîn Birhik jî dê heman bûneyê li ser gora Nemir Birhik li gundê Kevrê Dana vejîne. Merasîmên salvegerê dê demjimêr 2 Nîvro jiyarîgeha gundê Kevrê Dana dest pê bike û meşê wê berê xwe bidin goristana gund dak û gurzek gul deynin ser gora şehîd û merasîm li wê derê were li derxistin. Serkirda û xebatkarê Kurd Nemir Nasreddîn Bavê Ela di sêzdehê meha Sibata 2012 de ji aliyê grûpeke devnixuman dîve hatibû armanc kirin. Di 22 Sibata heman salê ve ji ber giraniya birînên xwe şehîd bû. Wek wefadariyekê ji wî xebatkar û serkirdeyê leheng re her sal salvegera şehîdbûna wî li Rojavayê Kurdistanê û kampên penaberên Kurdên Sûriyê Ewropayê tê vejandin.